الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومواله وبعد. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palanggungan ng mga kami Islam, Alhamdulillah, ini sab kita niyo waktu na to ini, waktu amuin pagbabagi-bagian sin kita niyo in nikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Manjari waktu ini Alhamdulillah yaring guru na to kalasahan ambiya na sinagi ini agad kaunitan kita kumawa sin waktu ni ini so karena nawapon siya ri tutug lauman sin kita niyo yadto siya rito hula Davao yadto bat malengkan amin subay kita niyo kadya-madyaga tiap-tiap siya ini dumatong amin maka agaw kita sin waktu niya insyaallah ta'ala supaya siya makatukbal sin jakat-jakat niya rin ang mga ilmu sin Allah ta'ala amin diara niya. Waktu ini na alhamdulillah yari siya amin dimil katutan niyo pengajian insyaallah ta'ala dahin ha mga tutukasan at ujian sin Allah subhanahu wa ta'ala sa babito di na ako magpalukay itukbal ko paguro na to kalasahan in waktu ini wairon na utukay dahin kan Sheikh Jamal Munib فليتفضل سيادته مشكورا. شكرا جزاكم الله. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله الأمين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga taymang ng muha kami Islam, muna-muna agsarang suportan niyo patuhan tayo Rabbul Alamin sin masi-masi kita niyo amuin dihilan waktu, dihilan sehat sin Allah subhanahu wa ta'ala, dihilan tempat, dihilan lugar, dihilan pangingat, atau akan panghati, amuin maniup-tiup, supaya amuin jumatu in pakarajaan, biya na sin amin hawak tu tani bihaon, batsama pangbukod din ang kakawasahan sin Tuhan tani Rabbul Alamin, nawala sa kita ni riha ini, mga taymang po agama Islam, batsama intagda po sin tempat, Allah subhanahu wa ta'ala. Intagdapusin waktu Allah subhanahu wa ta'ala. Intagdapusin pangingat Allah subhanahu wa ta'ala. Intagdapusin sehat taniyo Allah subhanahu wa ta'ala magbaya-baya katut taniyo. So dahil hasarap dihil katut taniyo, dihil katut taniyo sintuhan taniyo Rabbul Alamin, inkatan amin pakarajaan ini, yari kita ni Madjoy ni mga tema magkuha kami Islam. Dahil nasarap ito, amin mapatutuon. So dahil kita niyo magsukor pa Allah subhanahu wa ta'ala, ha mga nikmat, dihil niya katut taniyo. Nikmat amuin limalahil kato taniyo atau akan wala taniyo kaya na nami ingkatani ni nikmat dihil kato taniyo sin Allah subhanahu wa ta'ala kamuin mapatot biya nasin agi ko pagbulirayahan sin tiap-tiap ang katawaring kato taniyo menjadi mga tayo mahudkwa kami Islam biya nasin agi ko sin kaabi in kita niyo manusia asal tartanto sadya amin yari kita niyo hatampat magkapinda-pinda. Yari kita niyo hatampat magkapinda-pinda. Makna niya, bang kita niyo yari hatampat amin magkapinda-pinda, wayroon katutugan niya, bukon permanente manusia di ababusin dunya. Ba't sabab? May tabukon permanente manusia di ababusin dunya. Biya nasin agi ko, yari kita niyo hatampat amin magkapinda-pinda. Makna niya, mga tayo magudkuha kami Islam, ayaw in manusia magtali sadya. Pag supama siya hawak tubiha umbiya mga dayaan, amin tumutog siya, at awakan dumuon siya pagkarayan niya. Mangisabing tao mano siya amin miskin, ayaw siya magtaliin siya miskin sa lama-lama. Sumagawa, suway niya pakamduson, in amin pangandulin niya pa Allah subhanahu wa ta'ala, ingkatan din hakawayan sintuhan tayo Rabbul Alamin. Wayroon, amuin matanak, biya mga long ta, amuin din ha mga ano ba yung leaves siya? Katausong. Dahon kahoy.
Wayron jumatu unurang diha wawasin dunya. Ingkatan yan hapangingat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna-muna yung beriman subay wihating panghati niya katan pakarajaan. Uno-uno yung katan pakarajaan jumatu kato. Yan din hapangingat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Den hakawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wayron dapat sin kita uno-uno imbiak mga parkala. Pajatuhon kato tanyo sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin. Amin kapagangan tanyo mga taymangod ko agam Islam. Den sa mabiyat to. In Tuhan tanyo Rabbul Alamin, hambok din ang mga tiranan. Amin hasupaya in kita niyo manusia. Kumusog in pamaratsaya pa Tuhan tanyo Rabbul Alamin. Ba't sabab ang waktu in kita niyo magpakalupa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Den ang mga parsababan sin amin hikalupa tanyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang waktu bang in manusia biya mga halom sin nikmat na biyayan. Halom sarasarahan, halom kasaddapan. Ang waktu kalupahan tanyo na in Tuhan tanyo Rabbul Alamin. Kalupahan tanyo na Allah subhanahu wa ta'ala. So, ang waktu para tungan kita niyo sintuhan tanyo Rabbul Alamin, parkala, asupaya in kita niyo magbalik pa Allah subhanahu wa ta'ala. Asupaya in kita niyo manungtong pa Allah subhanahu wa ta'ala. So, dahil sa mabyan, mga tayo mangod ko agam Islam. Aon din ang mga pakaradyaan, pajatuhon ka, tuntan niyo sintuhan tanyo Rabbul Alamin, ay doon na ka, personal level tanyo, at tawakan ha general, amuin na level sin aming manusia, ha? Ini mga parkala, din ang mga aming pagyanon uudji ang kato tanyo si Tuhan tanyo Rabbul Alamin at tawakan aming panandas kato tanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala aming mga kaya naman tanyo si mga pilabulan limabay mataw din biya mga kataw tayo manghuran tanyo labi luwa na rin ang mga Muslim amin na Georgia na hapakaradyaan jimatu kato tanyo damikyan bang muaturon in amin jimatu bihaon laong kahahula, amuin na Luzon, at tawakan na Visayas. Agon-agon, intiap-tiap ang katauring kato, tanyo magmuni-muni mga tayo mamut ko agam Islam. May ta! Laong tabihan, amin kulang in panghati rin kato, tanyo, at tawakan malammain amin pag-iman, ang waktu makaasuno kato, kita niyo. Amo inimian kita niyo, bukong ba in Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan Rahman? Bayang ulungon ha mga ipon niya, bayang kasyo na ipon niya, mga bang-iman na adlaw mauli. So bagawa, may tapajatun sin Allah subhanahu wa ta'ala in mga parkala bihay ini imbiya mga aramala para tungon kato tanyo may tayak to biya mga makapagjato imbiya to mga tayo mangod ko agam Islam bihay ini in mga sila ang manusia mga nali aw na mga magpilosopi aw na rin ang mga panghati bukod din ang mga panghati sin agam Islam laong nila bihayan amo na yung pagkakitaan tanyo yung mga taon tayo pagkakitaan tanyo ang mga pasini aw na laong niya amin Tuhan sin hinang marayaw, Tuhan sin amin hinang mangi, biya na mga amin bangkita tanin mga film amin Wrath of the Titans yat to, ha? Aon biya makalunta, Tuhan sin amin hinang marayaw, Tuhan sin hinang mangi, dilisan na namin biya mga kuan bihan mga temang kuara may Islam. In amin interpretation nila, sin amin parkala bihay ni hati niya, aon Tuhan sin marayaw, aon sabihin Tuhan sinabi mangi, bang aw maghapin biyak mga aramala, inyat tulong niya, in nagkahandak sinyat to, in nagkawayan sinyat to, hati niya amunain Tuhan, amuin na God of Evil, pag-ianon sin sila. In jawab di sin Quran, ulit pa man sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kakitaan tanyo, mawasya tanyo ha surah Yasin. Para man sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin, law sin Allah subhanahu wa ta'ala, awalaysa alladhi khalaqas samawati wal ard biqadirin ala ay yakhluqa mithlahum bala wa huwal khallaqul alim innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai' wa ilayhi turja'un. Hakulang labi inma na sinayat mga tay mangud ko agam Islam pangasubo sin Allah subhanahu wa ta'ala hamanga sila amuin masalon atawakan hamanga sila amuin laong tabihayan waylong pamaratsya pa Allah subhanahu wa ta'ala amin pangasubo nila, kung ini, bansod pama, mahinang na manusia, mapatay na kita, mahinang na kita kuan, mahinang na kita unubayaon, amuin buko, ubuset to, matunaw na kita, ito, ipabalik pa sin Allah subhanahu wa ta'ala, pero mga jajawam ng sintuan tanyo Rabbul Alamin, awala isalladhi khalakas samawati wal arda biqadirin ala ay yakhluqa mithlahum. Bukod kayo nagpapanjali, sinaming 7 lapis langit, iban si 7 lapis lupa, makagaos magpapanjali biya kanyo. Makagaos amoy buhiyon ka mo magbalik. Bala ka, wahuwal khallaqul alim nung sin Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah subhanahu wa ta'ala khalla, amin, pagyanon diha inisiga itong mubalaga. Amin, sangat tuod kawasa. Sangat tuod kawasa magpapanjari. Iban sangat amoy makaingat, nakataan, pakaradyaan.
amin kawayaan atawakan amin apya panjari niya. Wa huwal khallaqul alim. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Ang padapon ng Allah subhanahu wa ta'ala, bang aun kawayaan niya, uno-uno pa jatuhon, uno-uno pa panjarihon, ay yaqula lahu kun fayakun. Amin mamungsad siya aun kaw, saroon doon, maun. Bang maturon yung panapsir di sa mga ulama mo yung niya, kun, amin kun, hapanapsir si kaya mga ulama, di pa umabot di pa lang niya makapagsugpat ingkap iwan sinlon. Ingkapayaan sin Allah ta'ala maun na. Inya to pagpahati sa jakato taniyo. Sa ingkawasan sin Allah ta'ala, kuhan pa rin dito mga tayo magkukuha kami Islam. Sa ingat to, supaya kahatian ta, bang biya din yung kakawasan sin Allah subhanahu wa ta'ala, bang siya magkabayaan, uno-uno yung papanjarihon niya di hababaw sin dunya, uno-uno yung pajatuhon niya di hababaw sin dunya, sibo da para karadyaan mahunit hapangatod sin kita, ataw akan maluhay pangatod sin kita, ha Allah ta'ala, wayroon pagyanon maluhay, wayroon pagyanon mahunit mga tayo magkukuha kami Islam, ingkatan maluhay ha Allah subhanahu wa ta'ala. So mo ito, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai' wa ilaihi turja'un. Mahasucin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba't sabab may di iyan sintuhan tanyo Rabbul Alamin, mahasucin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba't sabab din sila rin magkakahagad? Ay, imposible yan noong yan, mga bihayan yan. In aunen yanon nila in Allah subhanahu wa ta'ala tagalimbang, aunen yanon nila in Allah subhanahu wa ta'ala, amin bukon kawasakatan pakaradyaan, fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'. Atin niya, mahasut sin Allah subhanahu wa ta'ala, den hakatan aming panipati nila. Hakakulang sin Allah subhanahu wa ta'ala, den hakatan aming panipati nila. Hain Allah subhanahu wa ta'ala, sumuho, hawiak manusia, biyadihi kullu syai'. Ingkataan pakaradyaan halom sin kawasan niya. Ingkataan pakaradyaan halom sin lima sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ilaihi turja'un. Ibang biyandaan kita sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin. Matura kamukatan pabalikon si Tuhan tanyo Rabbul Alamin matukan niya supaya kita niyong hisabon sinaming kakahinan tanyo di hababaw sin dunya. So in Muslim mga tayo mamudko agam Islam, bihat to in mawkif tanyo, bihat to in pamaindog tanyo, ingkatan pakaradyaan, wayron jumato di hababaw sin dunya, buat malingkan ingkatan yan, halom sin pangingat sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin. So diha ini bang tanyo atulon, biya na sinagi kukain na, in palesting kato tanyo sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin, halevel. Ang level, ha personal level tanyo. Biya din na personal level. Ha personal level tanyo. Biya sinasabot ituan dya, kabi, wala na bluan na kung bisay minal kaupi warjo. Bisay, ha uno-uno. Wala na iyan sila mga talag biya nisa. Ang pagkala si bisibi. Amin ni ka Georgia na kato tanyo. Then naman, hakahapdi, atawakan hakabuga, ha? Then hamang kakabugaan tanyo, may wanaksim minal amwal, kaiganin arta tanyo, wal ampus, iban sin aming ginhawabaran tanyo, wat samarat, iban sin biya mga kabuhianan tanyo, aming panghianon tanyo, sumagawa isin magparuntungan biya ini, wabasiris sabirin. Baita isin kakuyagan o Muhammad, mga sila aming magsabar, tumayma sin aming panesting sin Allah subhanahu wa ta'ala. Now, hapanesting kato tanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala, muna-muna, di ha level, aming personal level tanyo mga tayo mga po agam Islam. Muna-muna, lausin mga sila makaingat. Aun waktu testingan kau sin Allah subhanahu wa ta'ala, biya din yung kusog sin iman mo. Biya din yung pamaratsyan mo po Allah subhanahu wa ta'ala. Ba't sarap ingkatan pakaradyaan, pangway mo ni panesting sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin, sa kaula-ula maluhay ingkatan aming pakaradyaan, sa kaula-ula maluhay, kita nyo sumod palam sin sula katan mga tayo mamud ko agam Islam. Na sumagawa, aun waktu testingan kau sin Allah subhanahu wa ta'ala, to the extent, aun waktu panesting kato tanyo sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin, agun-agun bang mo aturon di mo kakausan ang gumon mga tayo mahut po agam Islam. Biyasin namin jimat to hanabi Allah Ibrahim. Umin panisting kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ipapusumbayin amuin anak niya tunggal, anak niya ang buok-buok na mga tayo mahut po agam Islam. Di Ismail. Sumagawa kita di ba yung panisting niya? Dan ingkatan ini, suwayin kita niyo aming pangandulitan niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Suway intrustan niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala, di maig mga tayo manghud ko agam Islam. Uno-uno para tumong katutan niyo si Tuhan tanyo Rabbul Alamin, suway di maig in amuin, pangandusitan niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Suway di maig intrustan niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. So, testingan ka sin Allah subhanahu wa ta'ala, una-muna, halever mo. Halever mo mga tayo manghud ko agam Islam. So, in panay maisin kita, suwayin kita manusya, muna-muna, inbaita sin Allah subhanahu wa ta'ala asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Aun din ang mga pakaradyaan amuin long ta kabungsihan tayo sumagawa aun net to amin ni karayo kadto tani mga tay mangud ko ang Islam. Muna to amet tin mawkif tanyo. Amet tin mawkif tanyo
Amet tinmawkip ta niyo, atau akan pamaindog ta niyo, suway ingkatan pakaradyaan ini, aun pajatun kato ta niyo sin kuhantan niyo Rabbul Alamin, sumagawa, aun siyasad dia kato ta niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala, labi ikarew rin doon. Aun naturik kabakan ikanong, di ta niyo amuin kaingatan, so pama. Beso pa, mahamok sampol rin ko kaning mga tayo mamod para misma. Hamok sampol, hamok artista. Di umog tayo artista sikat, di na ako magnan. Hamok artista sikat, nasanggaw, na-jail siya, pila tahon. Apal sa laban sin pag-jail ka niya, nahinang siya Muslim mga tayo mamod para Islam. So in amin nasanggaw siya, na-jail siya, tuwe-tuwe, ikarayaw ka niya. Ikarayaw ka niya mga tayo mamod para Islam. Aun waktu, personal level ta niyo, naig kita niyo hamok hinang, naig kita niyo hamok hinang, nagkarukaan kita niyo, after mga 1 month, aun na nag-offer kato tanyo hamok company, labi in dayaw sinhinang amin kya offer kato tanyo, labi in amuin, laong tagadji, mataas din sin uno, mataas din sin amuin gadji, dihil kato tanyo, amin paghinangan tanyo na kauna mga tayo magkuarmis. Bihanin kuan, importante Muslim, personal level, amuin pag-udji kato tanyo sin Allah Ta'ala, at awakan pag-testing kato tanyo sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, suwayin kita niyo positive. Suwayin kita niyo positive, ini hikarayaw katot tanyo. Ayaw kau amuin, mahinang biasin sila manusia. Amin, piyagian sin Allah subhanahu wa ta'ala. Parman sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin. Wa minan nasi may ya'budallaha ala haq. Pa inasabat hu khairun itma'an nabi. Wa inasabat hu fitnatun inqalaba ala wajhi. Khasirat dunya wal akhirah. Kita amin ayat mga tayo magkuarang Islam. Wa minan nasi may ya'budallaha ala haq. Aun din ang mga manusia, in pagtag-ipon nila pa Allah subhanahu wa ta'ala ala harf. Ima na sin ala harf, amoy nanibitibi. Amin long sin English at the edge, nanibitibi. Sa kaula-ula, way ron to biyakwan niya bihayan. Way to biyak mga amoy pamaindog niya matusog. Yung pag-agaman niya. Inasabat to kayo itmaan nabi. Bangbiyak mga hapag-agaman niya, hapag-hinang niya marayaw, hapag-sambahayang niya, biyak mga karayawan magdatong kanya. Marayaw sa plong ng pag-akamay ni, marayaw magsambahayang kita. Biya ini, way nasabat upit nga itong inkalaba alawad si, sabang siya kugdanan na simbiyak mga panisting, amin mamong na singkuan, biya ini katan, atin niya biyak mga lumayo na siya na pag-agaman, di na makatungtong pa Allah subhanahu wa ta'ala, ma-discourage na biyan, khasirat dunya wal akhirah. Kita yung parmasin Tuhan tanyo Rabbul Alamin. Khasirat dunya wal akhirah. Nalugi na siya sin dunya, hapag dunya, iban sin haadlaw mahuli. May na dunya nalugi. Ba't sa mapayta, ini pang Hindu kato tayo sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin. In kita mano siya, sumay ang personality ta. Labi luwa na yung Muslim, sumay ang personality ng mga tayo magkuha kami Islam. Bukon siya amuin, biya mga di niya kaingatan, hauno siya timindog, di niya kaingatan, bang biyaon karayawan din doon, arito ako. Aming pagyanusin kita, ano ba terminology sin kabataan? Balimbing. Balimbing. Aming terminology sin kabataan long niya balimbing. Terminology sin kabataan bihaon, amin long niya balimbing, haunin biya mga karayawan, dito siya bihayan. Imano siya bihat to? Kasi nandun niya wal akhirah. Amin, wayroon position niya, wayroon mopik niya, wayroon personality niya, at sa mabimano siya, bang wayroon na personality mo, isupan mahandol kayo mo. Di hababosin doon niya, isupan mag-trust kayo mo. Wayroon na mag-trust kayo mga tayo magkuha kami Islam. Amit yung pagyanon, hamok din ang mga na sin ayat, khasirat dunya wal akhirah. Nalugi na siya, sinamuin pag dunya, iwan na biluwa na ito na adlaw mahuli. So yung kita manusia, bang panesting para tungon ka, tutanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw kita nilong sin Tagalog kami magmukmuk. Ayaw kita nilong sin aming bahasa tamuin, malawain pangandol ta pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sumagawa gaman pakamdusun tanyuin, pakamdusun tanyuin amuin pamaratseta ni patuhan tanyo Rabbul Alamin. At akala hambok ko rin ang mga amuin iyan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, idha ahabbullahu abdan ibtala. Apabila kakasihan na sin Allah subhanahu wa ta'ala, inambok ipon, amin testingan na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hama na niya, mga tayo mamutwa kami Islam, imbar iman. Apabila siya testingan sin Allah subhanahu wa ta'ala, yat tumahinang kifarat ang mga pardusahan niya. Naiso kita ninibukong pardus sa mga tayo mamutwa kami Islam. Sambil lang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, amuin sulam, kasulaman ni namin bar iman, yat tumahinang kiparat kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hikaangkat sinamu indusan niya, iwan hikaangkat sinaming pagkataon niya mga tayo mamutwa kami Islam. Kita ano yung kwanta ni Rabbul Alamin?
in Allah subhanahu wa ta'ala. So panesting ito bang biya mga aturun tanyo a personal level mga tayo ng ko agam Islam. However sin aming katan bang mo aturun bihaon in jimato biya na mga long kasin jimato limabay-labay yung di kato tanyo. Iban sin amin jimato bihaon habisayas mga tayo ng ko agam Islam. Kabalikan ko, bango biya aturon, mainu-inu yung kita manusia, may nagjato yung mga pakaradyaan bihay ini. Unuwain namin pangatod sin Islam, habya mga pagkala bihay ini. So, aon na rin mga nag-interpret sin aming kwan yaon, sambil aon mga nagkawasta ko bihayan, aon biya nagkawasta ko, parekan yung mana ko, aon biya mga nagkawasta ko bihayan, loong nila inamin, aming typhoon nung tayon, typhoon Yolanda yaon, man-made ko no. Ayan. Man-made ko no, ang mga nagkakuan ko bihayan. Biya man-made. Ima kasi man-made din dito, di na parsawaban sin kakainan sin manusia. Parsawaban sin kakainan sin manusia. Amo na yung pagyanon sin sila, amo in climate, unta yun, climate change. Aming climate change, mga tayo manghutwa ang Islam. Iyan din ang mga interpretation nila. Nagjatoy niya on, parsawaban sin aming climate change. Climate change. Na, ayan po, aon din ang mga aming partially, aong kamunan niya mga tayo manghutwa ang Islam. Aong kamunan niya. Ba't sawa, bang mo aturon, may taimbanda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. May taimbanda sin Allah subhanahu wa ta'ala. Katutan yung halom sin Quran. In amuin long ta, in amin environment tanyo, sumay ipapalihala katutan niyo. Sumay ipaparayaw katutan yung environment tanyo mga tayo manghutwa ang Islam. Way saan makari yung solution? Amuin hatungod sin climate change, mangbukon na aming panghindo sin agama Islam. Nag-study sila sin katanuning parsalawan sa ayat tuwasan in solution dirihil sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dirihil sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. In solution aming kirakan nila katan, yaw na halam sin Quran. Yaw na hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yaw na hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabab in Rasul sallallahu alaihi wasallam, muna then na parsalawan sin aming pagyanon nila climate change yan. Ating nga maon na in paglinog, maon na in badyo, maon na in biya mga aramala, amin jumato mapinda na in biya mga kahalan sin amin dunya, maon na daran in amin paghangin. Then nga parsawaban, kakainan sin manusia. Kakainan sin amin manusia mga tayo manghud ko agam Islam. But sa mablong niya, bangwayroon na panghiyanom, haging lupaan, na mamoy na maon na yung mga landslide, hakabudburan biyan, sa mabwayroon na kumaputakwan. Bakit ito sin amin climate change? In pag-usiwa sin tubig, pag-usiwa sin tubig, bangwayroon na panghiyanom, angan na kanalong niya yung mga illegal logging yan, dakula factor long niya amoy kaya contribute sin uno, sin amoy climate change. In ozone layer, in kuan katan, biya ini. In Islam, very simple in solution dihil niya mga tayo mga kuagam Islam. Very simple in solution dihil sin Islam. Bang taaturungin amoy jimatwa, hayon, hakuan yaon, habisayas yaon, natawakan haluson yaon, amoy pag-iyanon, pag-iyanon na aming climate change, in pangatod sin Islam ang climate change, simple. In Rasul sallallahu alaihi wasallam, iniyan siya. Baka aming pag-iyanon na illegal logging. Islam, bawal din illegal logging mga tayo manghud ko agam Islam. Invite sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, man yagrisu garsan, aw yajra'u zar'an, payakulu minhu insanun, aw tayrun, aw bahimatun, kana lahu bi sadaqah, illa kana lahu bi sadaqah. O kama kala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lauk sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, wayron din ang mga manusia. Bang siya nagtanom aming panghiyanon bihayan, manjari hapagtanom niya yaon, nakakaon ni manusia, bang mga bunga sin aming tiyanom niya, nakakaon doon ni manusia, nakakaon ni manok-manok, nakakaon ni binatang. Lauk sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, illa kana lahu bihi sadaqah. Inyat to amin nakaon si manusia, sabab sin aming tiyanom niya, toong nakalamay tao, yapdi, nakakaon sin bungang kahoy niya, amin pagtanong niya sin aming bungang kahoy, in manok-manok, in aming binata, lang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, mabilang sarak ka kaniya. So bang mo aturon, unin makna niya. Bang nabilang sarak ka, sa kaula-ula, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, diat niya kita awat-tawakan, encourage sila sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, aming magtanong mga tayo manghud ko agam Islam. So, in prevention sin Islam, katungod sin aming climate change, yato rito. Katungod sin mga tayo manghud ko agam Islam. In Rasul sallallahu alaihi wasallam, namaita siya, dito dyan kayo natin din hadis, namaita siya, bang matug na inkamo, pungin nyo inso. Pungin nyo inso. Ba't sa lang si mga sila, bang muspungan inso, amin maka-absorb sin amin climate, at tawakan sin amin electricity, pagkat to sin amin hikakuan sin amin climate change, mga tayo manghud ko agam Islam. In Rasul namaita, pungin inso. Ima, katulan
hada anit tariq, mag-ikaw sila may makamudarat hadaan. Ikuan, magayaw ka, wala tusripo. Kulu wasrabu, wala tusripo. Pagkaon ka mo, inom ka mo, ayaw ka mo magdalwasa. Ayaw ka mo mag-usiwa, mga tayo mamutkuha ng Islam. Look, very simple. Amo mang mo aturun, amo yan i-apply. Sinaming mga international conference bihawon, amo yan i-apply nila mga tayo mamutkuha ng Islam. Amo yan i-apply nila. So, very clear, in panghindo sinagam Islam. In panghindo sinagam Islam matungod sa climate change, asal protektahan inamuin laong tabihayan, inamuin na environment. So, kakitaan mo, haparman sin Allah subhanahu wa ta'ala, laong sintuhan ka ni Rabbul Alamin, haparman niya, Bismillahirrahmanirrahim, wa idha tawalla sa'a fil ardi, liyupsida piha, wa yuhlikal harta wan nasla, wallahu la yuhibbul fasad. Suratong Baqarah 2205. Uning parman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha tawalla, ang mga sila munafik. Ang mga sila munafik, asawa ka na mga sila aming kawasa. Aming biya mga laong takawasahan, atawakan aming barkanan. Bang sila biya mga makatayong babaw na bihayan. Bang sila biya atawakan hambuk bang kumuan diha ini, panapsir diha ini. Mga sila, ubus magbisarabehan biya ini, baitaan na sila biya ini. Wa idha tawalla, bang sila manay kurina, atawakan hambuk din ang mga makna. Bang sila biya mga halomsing kawasa, sa afil ard. Manaw sila hagin lupaan ini, sa apil ard, liyup sida piha, hasupaya maghinang si mischief, atawakan kadaruhakaan, kakahinang mangi, wayuhlikal harsa, iwan Georgia naon nila, kagion nila yung mga pangyanom, wan nasla, iwan sinamo yung bunuon nila yung aming manusya, wallahu la yuhibbul fasad. Bunad in Allah subhanahu wa ta'ala, di siya makasiha mga manusya, aming maghinang sing kadarahukaan mga tayo mangutkuhan ng Islam. So very clear in stance in Islam, very clear in stance in aming Quran. Amok pa ayat, parman sintuhan ka ni Rabbul Alamin, halom sing kitab niya mahamulya, wala tupsido fil ardi ba'da islahiha. Ayaw ka mo maghinang aming kangian, kadurahakan hagin lupaan, haubos na aming hinang sin amamin, biutang-butang sin Allah, tatawakan, diayaw sin Allah subhanahu wa ta'ala. Maana niya, bang inamin pakaradyaan, diayaw sin Allah ta'ala, kangion mo, mahinangit to parsababan sin ono, sinamuin, ikajurja na katutan yung mga tayo mangutkuhan ng Islam. Dinasarap yan, amin imparman sin Allah subhanahu wa ta'ala, Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhikahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Atin niya kulang nabi, zahara al-fasadu fil barri wal bahri. Limahil na in kaamin long tabihayan kabinsanan aramala in panapsil di si mga ulama sinaming kwan amin way na yung ulan, di na mag-ulan. Di man mag-ulan ito, panapsil sing kaibanan, atin niya amuin mahinang ning kuan, amuin nain amin in lupa biyan kuan. Kuno bayaon. Di na gumain uno, di na gumain panghiyanon. Ingkay man ang panapsya si mga manus, si mga ulama rin diha ini, amin lang nga mga kuan na mga taipon na yan, mga kuan na bihan. Uno bang mo ito punon katan, inya to alamala. Bima kasabat ay din nas. Unin pasabat. Sabab sinaming kakahiran si manusya. Sabab sin kahiran si manusya, sinaming kamasyatan sinamin manusya. Masyat sinaming manusya, di mabawasin dunya. So, ang kanalong sinkuan, long sin Ali karamallahu anha, ma nazala balaun illa bidambin, wa ma rupya illa bitawbah. Wayroon pajatun sin Allah Ta'ala, tumurun, amin bala, atawakan aramala, panesting sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bala para tunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, para sababan sin kakahinang sin manusya. Wa ma rupya illa bitawbah. Hihiig sin Allah Ta'ala bang in manusya di magtawbat mga tayo mangutkuha ng Islam. So diha ini, liyudhikahum ba'dal ladhi amilu. Kita aning parmasyon kuwantan ng Rabbul Alamin. Liyudhikahum ba'dal ladhi amilu, hasupaya, ipananam kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, indayin ha mga kaibanan kakahinang nila. Bukod ito kataan na. Kaya mo bang amuin kataan. Ipananam kato tani sin Allah subhanahu wa ta'ala sinaming masyat si manusya di hababosin dunya. Atay mamudkuha ng Islam. Mayroon mabuhi manusya di hababosin dunya. Na sumagawa in ini liyudhikahum masupaya ipananam kanila sin Allah ta'ala in kay panan din ang mga kakainan nila la'allahum yarji'un. Murah-murahan in sila magbalik magtawbat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Yan din rahmat kato tani sin kwanta ni Rabbul Alamin. Patungtong kato tani. Atin niya bang ang aramala amin dumatong mga tayo mamudkuha ng Islam. Doon hayan, amuin, mahinang parsababan, amin, magbalik in manusya, makatuntong pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kitaan niyo ba? Mga taymanghon, amin mga sila mag-iilom ala. Amin mga tomador, long hakid-kidan bihayan. Amin lang niya magtagay ka na pagtawag nila Tagalog. Magtagay lang niya. Bangyan sa abo sila naglilingkod-lingkod din doon, nag-iinom niya mga tuwa bihayan, ang pa naglinog.
Kaya tamunin ni pa mong singkatan yaon. Bang mga sila biya mga long takwang bihayan, amuin biya mga Bisaya. Sus Ginoo. Ulit yung mana niya. Nagbalik, nakatungtong pa Allah Ta'ala. In kita, amin di magsasambayang, di magpupuasa. Mangka nakakeratungan linog. Ha? Amin badjubihan, makayan siya. La ilaha illallah. Kublaan ko, la ilaha illallah. At kang makayan ko, la hawla wala quwata illa billah. Magbalik, amin instinct sin manusia, aunin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Lialallahum yarjiun, supaya sila magbalik lang sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Na sumagawa karya sila sin manusia. Bangyat to biya mga long tabihan, aun aramala, para tungon kanila sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hawak to sin aramala, makatuntong pa Allah Ta'ala. Malapas man sila din ha aramala, din ha mga laudyaon, kyugdan sin mga kuang bihayan, kyugdan sin amin unuyaon. Sin mga alon panjang, sin mga amin alon amin dakula, oy puspos yung pangindo apa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Paida nadjaynahum, nalong sin Allah Ta'ala, bangamo sila lapasun. Why na isa? Magkupor na isa pa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kaya sa isin manusia. So, ini pagpatungtong kato tayo sin kuwanta ni Rabbul Alamin. Biya din aming kamaliktan niyo. Na, law sinambok alin, uno-uno parkala, jumatuli ha pabaw sin dunya. Aramala, biya sin nagjato hamin ha kuanyaon. Nagjato ha amin ha, hauno ba yan? Nagjato hamin ha Bisaya siyaon. Law sinambok alin, muna-mulongong niya, bangha mga sila kafir, in iyan siksa sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bangha mga sila kafir, in iyan siksa sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hamanga sila beriman, in iyan panesting sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hamanga sila amin nakasurvive, in iyan to pamintangan nila dakula mga tayo mangudko agama Islam. May ita pamintangan nila. May ita pamintangan nila mga tayo mangudko agama Islam. Law sinambok alim, hapanapsir niya haayat, amin parman sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa ma asaba min musibatin, wa ma asabakum min musibatin, pabima kasabat aydikum, wa ya'fu an kathir. Wayapu an kathir. Suratus Syuara, suratus Surah. Ayat kapatantag, ayat katluan atau akan kapatantag isa kan mga panglupan sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Uli para sin tantuan ng Rabbul Alamin. Wa ma asabakum min musibatin pabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. In unu dimato musibah kan yulong sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala persababan sin aming kakahinang niyo. Wa ya'fu an kathir. Allahu Akbar. Kita aming parman sin Allah Ta'ala. Wa ya'fu an kathir. Mamaapon pa sin Allah Ta'ala inka mataulan sin kakahinang niyo. Ba't sa babang di maapon sin Allah Ta'ala in kataan sin kakahinang sin aming manusia. Mamay kayo makasudkat at tanong palong sin suga mga tayo mangut ko agam Islam. Wa ya'fu an kathir. So dua, law sin ang bukalin manarap sildiha ini. In amoy ma'nalaw niya sin ayat. Piatungtung kita sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hama nga sila kafir. Hama nga sila disbeliever, hama nga sila rin magkakahakan, aming nagsusumba, aming mga barhala, piatungtong sila sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala, in barhala susumban niyan, wayrong mahinang ulo-ulo. In kamu amin nagrebellion na Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Simulang hakabayaan sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bang palatungon kami sin Allah Ta'ala yung parkala ini, wayrong makapagang Allah Subhanahu Wa Ta'ala. So, piajato sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala in parkala yan, parsawaban din hakakahinang nilong sin Tuhan tayo Rabbul Alamin. So, ununod jumato din ha parsawaban sin kakahinang ta mga tayo mangudkuan ng Islam. Yat to inamuin, pamaindog sin amuin kita Muslim. Pamaindog sin kita amuin na mamalatsaya pa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Amuyat to inbiya mga amin subay talion sintiap-tiap hang katoring katutan niyo. Talion sintiap-tiap hang katoring katutan niyo, tay mauntan niyo. Muna-muna, kawalikan ko lang sinambok alim, in parkala jimato, bang-aon para tungon sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala aramala, in iyan, hamanga sila kafir, paniksa kanila sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sabab sinuno, paniksa kanila sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala, aparsaban sin amuin. Hinangan nila anak intuhan tayo Rabbul Alamin. Hinangan nila limbang intuhan tayo Rabbul Alamin. Ha? Intuhan tayo Rabbul Alamin. Ang namuk ayat, kalukahan ko, makna sin ayat ito, takados samawatu yatafattarna. Ahun-ahun lang niya in langit, magkagirit-girit. Yatafattarna. Andao lirrahmani walada. Ba't sabab sinamin, iniyan sila, intuhan, ang kuwan niya. Aun aming kuwan niya. Wakan sakul ardo, iman, amuin, mabuakin in kuwan, in lupa. Sabab sinamin tugal. Sinamin iyan nila intuhan, aun in Allah Subhanahu Wa Ta'ala, aun anak. Andao lirrahmani walada. Amin nagdaawa sila. In Tuhan Rahman, aun anak niya mga tayo mamutwa ka Islam. So ini paniksa kanila sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Paniksa kanila sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Supaya in sila ay kau in Tuhan ko to ini parhala. Ha? Kita taniyo na mga tayo mamutwa ka Islam. Aun din ang mga amin put age sinamin kuan yaon, put age sinamin jimato. Nagdaragan in mga kuan biyaya, in mga tao din na amin bahayat to. Unin diara nila.
diara nila amin pagyanon hitsutat ko. Santo Niño. Santo Niño, ay ikaw na Tuhan mo. Amo na yung tawangon mo. Dapat Tuhan mo yung makatawan kayo. Mga itamin Tuhan din amin mangdahi, amin tawangan mo mga kayo mga Tuhan ng Islam. So anong joke? Patungtuman sila Allah Ta'ala, hindi Tuhan nyo yan may kawasa. Hindi Tuhan yan may kawasa. Ang kanalong si Dr. Adzaglur, Dr. Adzaglur, katungtuman ko rin niya, Dr. Adzaglur, banglaw niya ang aramala para tungon, iniyan siksa ang mga kafir, siksa ang mga kafir, panesting ang mga bariman, ibanlaw niya pamintangan ang mga sila amin nakasurvive, sila amin calamity, at awakan aramala, piaratong sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amoy ato, mga tayo maghutuan ng Islam, subay amin maagkalon, sintiyak-tiyak ang katawrin kato, taniyo, maagkalon. So kabalikan ta, ngato, amin pag-iyanon lang talong si mga sila amin climate change ini, in solution, yun ang simpuan, sinamuin, sinagam Islam, ya sinamin hadis, amin nasabot ko kawi iyat to. Amin, in kamat ista wa fiya di ahadikum pasila, inistataan layaku mahatta yagrisa palyakal. Pang dumatong na adlaw kiamat, ha, yan halima, sinangkat rin kami insidling, amin na similya sin amuin kuan, similya sin amuin na, amin pasila ihay, nitap sila si mga silam, amin similya lang nga sin dates, sin hurma. Inhurma, bang muhitanong, pila tahon ang pasya magbunga. Ha? Inistataan na yaku mahatta yagrisa, bang niya kagausan, hindi pa siya makatindog. Dito siya pag-uumahan niya, pagtatanungan niya, atau akalong kahagarden niya, pag-uumahan niya, pagtatanungan niya, ya, to siya sa kusong siya magtanong, aha, nagkiamat in dunya, di matong na yung kiamat. Daw si Rasul sallallahu alaihi wasallam, inistataan na yakuma, bang niya kagausan, di pa siya amuhin dumagan, ha? At sabab, tuwain na, linog na rin, tusugon mo, hangin, imata suga, si padlok na rin na subangan, bukon na rin na sadlupan kinwa, at ninapin na rin kahalan nini. Ida amin, diala si Parman sin Allah Ta'ala, ida samsu kuwirat, apabila in suga, amin lupion na, maglan niya, wayon na, bukon na masawa. Igan na sin amin hilang niya to, amin normal hilang niya to, igan sin Allah Ta'ala. Nagimato niya, ito kawapa ko pag-umaan mo, so ka magtanong sin amin similya, sin amin kuan. So ka magtanong sin amin similya, sin amin hurma yaon, pila tahon pa ang patumubo. Tiyanong mo siya mga tayo mamutwa, law sin Rasul, hadi pa siya makaig, din halilingkuran niya, hadi pa siya makatindog, ikatanong niya, sugay niya hinamon. In Islam, diyan na sinabi ko, bang amoy maghinang kita sinhinang marayaw, intiya talita, bukon personal interest ta. Bukon aming ginhawa baranta, sa amuin makatali kita, para future generation. Biasin sa masingkuan, may tayo Muslim mag-usaha, mga tayo magulpuan ng Islam. May tayo Muslim mag-usaha, bukon intiya talita ginhawa baran niya sadya. At sa magkainatan niya, aun din ang mga Muslim, mayroon capacity nila aming makabakusaha. So kung siya nag-usaha, hasupaya siya makazakat. Duwain marami rin doon. Hasupaya siya makapagzakat, makatawan siya pagkahinya Muslim. Mang siya makapagzakat, ating niya, matunay niya, amuin hambuk, hamrukon sin Islam 5. Amo na amuin magzakat, mga tayo mangutuan ng Islam. Ikaruha, asupaya siya aming makatawan. At ay mga Muslim, bukod aming ginawa parad niya. Dahil sabi ang mangukitaon, in parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, sifat si mga sila bariman, kam aplahal mu'minun, hamukin ang mga ayat yan nito, walladina hum lizzakati fa'ilun. Amoy mga sila hatungod sin zakat fa'ilun, ismu fa'il di, sa kauna-una, hinangon nila yung zakat. Sa kauna-una, mag-usaha sila, hasupaya sila makazakat. Hamuk nila, maksud nila, makazakat, sila amin makatunay, sin amin rukun, sin agam Islam. Bang kau nakazakat, makna niya, nakatamang kau hatay manghud mo Muslim, amin mayroon capacity, mag-usaha. Law silang bukalim, Imam Sha'rawi. Bang law niya ang kakitaan mo Muslim, amoy miskin, manunjuki law niya. Aun din ang mga Muslim, wala nila tiyo na indakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. At niya wala sila nagzakat sin arta nila. At sa wablaw niya, bagin Muslim katan, hitungan nila indakan sin arta nila, wayroon miskin, halaw sin dunya ini. Wayroon miskin, makakaon katan mga tayo mamutuan ng Islam. So, amit din amuin kuwanta. So, amo na amuin lang ka, panghiyanong yato mga tayo mamutuan ng Islam. Matawakan amin similya, sin amin gate yato, yaon din doon, pila tahon pa yaon. Ang story di malingkat mga tayo mamutuan ng Islam. Ang story malingkat, ang adlaw, ang dia mga kuan bihayan,
aong biya mga maas usog, biya dito siya pagtanungan niya, biya, na pagtanungan niya, nakalabay insultan, ikaisar, mga kwepian ko, di Cesar. Pagtanong niya, pagkita niya si maas usog na ha, maas usog na, tulong niya, magtanong ko yan long niya. Tulong niya, magtanong ko sinaming malaas na ko yan long niya. Malaas na ko long niya, magtanong na ko yan long niya. Long niya bihayan. Nagtanong ako yung long niya, bukon yung tiyalik ko ginhawabaran, ko sa future generation. Biya, kiyugan yung kuhan. Kiyugan yung kaming kingat to simbis sara. Long niya hakuan niya, long niya haamin hataon niya biya, dilong niya biya pilasin ka to, mang 20,000 kuhan ka to, dilong niya, inta uyaw, sabab si kaming kaptangan niya, intialik niya tilong niya, bukong ginhawabaran niya. Pagtarok niya, long si maasusok, kita analong niya, inkawasa sin Allah Ta'ala, intianong pulong niya, nagbunga magtuwi, diyan hapasalawan mulong niya, long sing kwadet to, ganapilong niya. Long sing king ganapilong niya, long hataon niya, inamuin, dili lang na masusog yan. Ganapan na isab, pagganap, kita along niya, inkawasa sin Allah Ta'ala, inkawasa sin Allah Ta'ala, inamuin, supposed to be, makamisanda magbunga halong sinang kataon, nagbunga long niya nakaro halong sinang kataon, long singking, mig na kita long niya rin dihe ini. Mauslong niya sintahiri lang matusog yan. Magkita dumihin rin sa bagbalik. So yung makna niya mga tayo manghud ko ang Islam. Hanggaw naghinang, pahala mo, pahala akuan mo, haamin tayo manghud mo bihan, naglipat mga tayo manghud ko ang Islam. Yan na sinaming istorya ito mga tayo manghud. So, part ito sin solutions in Islam. Part ito sin solutions in Islam, amuin supaya in aming pag-iyanon climate change ini, di magjato-kato tanyo. Hapangatod si mga sila scientists, aming parsawawan sin mga linog, parsawawan sin mga kuan dihay ni, at ini amon yung mga kuan, amon yung mga laong ta aming parsawawan sin aming climate change yan mga tayo mga Ampay Islam, in pangatod niya, ay doon na kaong climate change pag-iyanon, at tawakan mo yung climate change, in katanyan, din hakakawasahan sin Allah subhanahu wa ta'ala. So subay impamaindog sin kita, auno pagkaradyaan, panisting kato tanyo sin kuwan tanyo Rabbul Alamin, ay doon naka-personal level tanyo, at tawakan in general mga tayo mga kuwan ng Islam, in yan din hapart, aming panglano ikato tanyo sin Tuhan tanyo Rabbul Alamin. Din hapart, asupaya in kita makatungtong, in kita wayron kawasa. Tupot Allah subhanahu wa ta'ala, in kawasa, akataan pagkaradyaan. Ikaruwa, law si mga sila makaingat, in mga parsawan yan, batsarab, amuin, amuin tumaog na in masyat halong sin dunya, doon na hayan para tungon sin Allah subhanahu wa ta'ala imbala. Amun yung hadis yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, hambuk hadis niya bihayan, hambuk adlaw, meto si hambuk asawa niya Zainab, sarta namung siya bihayan lang niya, wailun lil Arab, min sarrin kaliktarab, putihal yawm, min radmi Ya'juj wa Ma'juj, pahalaka bayna isba'ayhi. Pakalat Zainab, Ya Rasulullah, anahliku wa fina salihun? Qala na'am, idha kathura al-khabat. O kama kala Nabi sallallahu alaihi wasallam. E sinasambot ko doon ito, mukad daw, nakakatto yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, hamuk asawa niya Zainab. Long niya bihan, wailun lil Arab, kabinsanaan ng mga Arab. May kan siyabot di Arab, mga tayo magod ko Arab Islam. In siyabot di Arab, sabab hatay niya to sila in mataod na Muslim. Sila in amoy Muslim, hatay niya to mga tayo magod. Minsarin kadiktarab, din amoy long niya, kangian amoy sungad sumato. Maamoy masuok na, long si Rasul sallallahu alaihi wasallam. In palapsin di sige mga ulama. Mga generally amin ha Muslim, katong tani mga tayo magod ko Arab Islam. Amun natin, tiyak sila sin kaibalan ulama di nga ini amin hadis. Sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, yusiku an tatada'a alaikumul umamu kama tatada'a al-akalatu bi ala kas'atiha. Laun sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, yusiku an tatada'a alaikumul umamu. Masuk na lang niya, sungsung na, atawakan masuk na lang niya, amin pag-iyanon an tatada'a alaikumul umamu, ingkataan amin umma, ingkataan amin ula, manawag-tawag namin, ay kalika mo, pagtamangan tayo na yung Muslim, kama tatadal akalatu ala kas'atiha, biyalaw niya sinamuin, mga tumpukan si mga taubiyan, hihapdi, naglawag pagkaon man dyan, nakamak aming pagkaon, ay kalita kamo, yan yung pagkaon, aming pagkubbuhan nila, pag-agawan nila aming pagkaon, yung pagkaon mga tayo mga tuha Islam. Ang ganda, nakaaso inamukwan, inamuk sahabat, Ya Rasulullah, akillatun nahnu yawma idin, Ya Rasulullah, ay dato na bihat to, unayat to. Muslim aming pag-agawan, pagkubbuhan, pag-agawan, biya na sinaming pagkaon yaon. Pinaway na itong kusog nila, tiyo-tiyo na sila. Daw si Rasul sallallahu alaihi wasallam, kalala, innama antum kathir. Daw si Rasul, mukulong niya, mataod ka mo hapuan yan, mataod ka mo hawak to yan, hansaman yan. Abihaon, bagkan yung ato nun mga tayo mamagkuha kami Islam.
Pila yung Muslim dihaon, 1/5 na sin dunya, bang 5 billion, 1 billion yung Muslim. Atin nga bang kau, nagyanteng kaibanan, bukod na sa 1/5, agon mga 1/4 ng Muslim, diyaw nakatiling ka sinalaw. Mada niya bang kau nga kakita upat tao, amok din doon Muslim. Amok din doon Muslim, mga tayo mamutkuhan kami Islam. So mga walaw si Rasul sallallahu alaihi wasallam, walakin nakum guthaun ka gutha isayl. Sa alaw niya kamu, biya dalong niya simbukal, bukal sin aming dakat. Atin na indakat, mga aming umanog biya nagbubukal, ang karagyan bukal, ay magtuwi. Yushiku ama na sinamin hadis long si Rasul sallallahu alaihi wasallam, agun-agun long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, agun iig na sin Allah subhanahu wa ta'ala, inkabuga sin satro niyo, inkabuga sin satro kaniyo. Iwan hibutan na sin Allah subhanahu wa ta'ala, inbuga, indaman palaw sin pangatayan mo pa, mga satro. Amat din kuan, naunin kuan, unin kuan, unin amin sabab. Amin yung pagyan si Rasul sallallahu alaihi wasallam, amin pagyan niya luwahan. Law si mga sahabat, amalwahan o yaras, uno din pagyan minuwahan natin amin kalamma. Law si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ubbud dunya wa karahiyatul maut. Amin kasi tanyuhan dunya, iban sin amin na bungsi tanyo hakamatay mga tayo mangudkuhan ng Islam. So nga din mga parsamaban mga tayo mangud. Wailun lil Arab, minsan rin kabiktarab. Putihal yawmo min radmi Ya'juj wa Ma'juj. Naukablong niya innawang. Sinamin niya Ya'juj iwan si Ma'juj. Biya na sinagi ko kabi ibang kabistaro ni Ya'juj iwan si Ma'juj. Makuha ni Ya'juj iwan si Ya'juj. Bang makakuha din nakukuha namin jinil sila Dzulkarnain. Bang makakuha din nakukuha din kataan sing kalabayan nila malaknas kataan. Ang kanila kasubi jainam. Ya Rasulullah, anak ni kuha pinas salihon. Ya Rasulullah, ano lang, madyung na kita niyo. Sining kita niyo nagdurua, tausali, yari kita niyo taumarayaw. Laong si Rasul sallallahu alaihi wasallam, naam, idha kathural khabat. Oo lang niya apabila tumaod na imaksiyat na mabaw sin dunya. Mada niya bang timaod imaksiyat na mabaw sin dunya, wayroon naman pakialam manusia. Wayroon naman patumtong manusia. So, di hayin suway na kita umali, mga tayo mangudkuhan ng Islam. So, bangka aturon, kabalikan ko biya salawat, inkataan sin pakaradyaan, magbalik kita niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Magbalik kita niyo pa amuin mangamdo si pa Allah subhanahu wa ta'ala. Magbalik kita niyo amuin daong kamihayan, magtrust sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kataan amuin pakaradyaan taniyo, insya Allah subhanahu wa ta'ala di kita niyo pasaran. Ang waktu ito, kasabab siyang pagtrust taniyo pa Allah ta'ala, impanatad taniyo, sila amuin pagkala negatif, bukong ni kareo kato taniyo, amo to ni kareo kato taniyo. Ang mukista, kita niyo. In ina sin Musa, alayhi salatu wassalam, in ina sin Musa, hawaktu amuin biya mga nanagaino pi Fir'aun, inhi pag-anak bata-bata hawaktu yaon, hawaktu yaon, amu yaon in manglaraki sin kingdom niya. Amu yaon in manglaraki sin aming pagkasultan niya. Unin niya ni Fir'aun, lawangan niyo ingkatan bata-bata aming piyak anak, patayan niyo ay yung kuya. Pag sabab siya, pamaya siya kumawa asyuran, wayroon makalarak sin aming kingdom niya. Wayroon makalarak sin aming pagkakuan niya. Sin aming pagkasultan niya. Sin pag-aming nakura niya. Katanong niya si bata-bata usog, ipag-anak kawakti ang bunuan niyo. Ba't sabab lang niya aming magkuan? In bangbiya mga kita, bangbiya kita biya mga law ta amin maas, atawakan ina, atawakan ama, sin bata-bata, piyak anak kawakti yaon, tumapok na kita sin doon, dahon tapakuan. Dahon ta pa amin biya mga palugal aming tampak mayroong makaingat. Sa uning kuwan sin Musa, ina sin Musa. Uning alam ka niya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inalam ka niya sin Allah ta'ala, dahapasapa, luna palam sin ambong, bango yun palam sin ambong mga tayo mangutwa nga may islami paanod mo sapa. Wala mo tiyapok, sa nagpa-attract ka. At sa may taong mainuhin, uning alam sin ambong yun, uning nag-aanod yaon. So wala mo ito tiyapok, sa kaula-ula, piya mahalayak mo. So parkala mo kung kabiaksahan. So mga intaon makakita, biya mga long taambong, nag-aanod biyan hasapa, katong sing tao. Nawat mo, in Allah subhanahu wa ta'ala, piyakat to paastara sin Fir'aun, amin nakiyawakan sin kuan, kiyawakan sin amuin asawa sin amin Fir'aun. So bang mo aturon, inhinang yato, disadvantage, bukun yato marayaw, bang biya pikil-pikilan sin kita, sumagawa in resulta niya, napalihala in Musa, mga tayo mangudkuha kami Islam. Sumagawa in resulta niya, napalihala in Musa, limaggo in Musa halong sin Fir'aun. Limagbuin Musa, alayhi salatu wassalam, malom sin Fir'aun, naamon na isang siya na hinang nabi mga tayo mangudkuha. Pagtawakal pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dami kaya ni Musa, alayhi salatu wassalam. Awak to siya gimuha na din sa Egypt. Diyan yung kauman niya, amin mga Bani Israel. Diyan yung namin kauman niya bihayan, din sa Egypt. Sambil sila miyanaw, miyawot sila patampat, amin wayroon na
Amin kabakan nila kuan, amin wayron na daan. Inhalupan nila laud na mga tayo mga tuwa kami Islam. Sarta ini Peraon, piauro na sila. Piauro na sila iuro na sila Peraon, ni masin sundalo niya. Law si mga kuan, law si mga kauman sin amin Peraon, law niya naway na. Way na lang niya, kuan na kita. Amin, palamma tara jaman, kala inna lamudrakun. Mga nagkita imanin niya tumpukan sin Peraon, iban sin sundalo niya, iban sin Musa, iban sin aming mga kauman niya bihayat, laong sin kauman sin Musa, way na lang na abutan, inna lang mudrakon, tatandulong na abutan na kita niyo. Sa kita niyo ba trust sin Musa, alayhi salatu wassalamu Allah subhanahu, kalla inna ma'ay rabbi sayahdin. Di ilaw niya, di kita pasalan sin Allah Ta'ala, sarta Tuhan ko in Allah subhanahu wa ta'ala, dilan niya ko dan, bagbiya din kapagoy kayo kanila, amo na tiniwahiyan sin Allah Ta'ala, ipalubak sin tungkod niya inkwan, inamin dahat, nasipa, limawayin sila, kataan sambil sila nakabot, pahulasan, paglaway sin Peraon, di ba sin sundalo nila, amuin, piyawalik sin Allah Ta'ala yung dagat, nalumos mga tayo mga ulkarama, hika po Allah subhanahu wa ta'ala, trustan niyo po Allah subhanahu wa ta'ala, so pang tanyo mahinang yung mga pagkalabihat to, yat yung pagyanong Muslim. Aming kasabar, ipag-trust niya po Allah subhanahu wa ta'ala, ipangandos niya po Allah subhanahu wa ta'ala, ubos niya hinangon, ingkatan, pakaradyaan niya, kagausan niya, ampas niya, amoy hisangdor niya po Allah subhanahu wa ta'ala, ingkatan, pakaradyaan, amoy yung mga sila manusya, amoyin sarasarahan, atawakan, magpauntungan, hakakahinang nila, di hawawasin dunya, labya ulan naton, haadlaw mahuli mga tayo magkuha ng Islam. So, dakula pamintangan, makawatan niyo, kaamin jima to kato tanyo, kabalikan ko sa lawat kung si mga sila magbabasa, a personal level tanyo, a personal level tanyo, atawakan, a general, aming katan, aming manusya, aming paratungan kita niyo aramala, suway in mawkif tanyo, in ini panesting kato tanyo simpuan tanyo Rabbul Alamin, in mawkif tanyo, in ini ha mga sila kafir, siksa sin Allah subhanahu wa ta'ala, habya kato tanyo, ang mga sila bariman, in ini panesting sin Allah ta'ala, ha mga nakasurvive, ha amuin, aramala atawakan calamity, aming piaratong sin Allah subhanahu wa ta'ala, law ni Dr. Zaglul, in ini daw niya mahinang pamintangan, ba't sabab, tumalik kaw, nakasurvive ako, nakasurvive ako. Uno, in ako, haranda mabuntun. Uno, yung pag-ibadat ko, inikimugdan da. Uno, yung pagtag-ipunan ko, inikimugdan da. Habiya ka to, aming Muslim isab. Uno, in ako, ini right direction da. Uno, in ako, ini hasiratang mustaqim da. Uno, yung pag-ibadat ko, inikimugdan da. Kimugdan na, suwaytat to min mapagwalik inyat to, miyamagad da kita sunna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, miyamagad da kita ha Quran, miyamagad da kita sunna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, time sin tiap-tiap ang katoring kato tanyo, amin magmunni-munni, time sin tiap-tiap ang katoring kato tanyo, amin tumali bang kita niyo, isa-isa na bihayan, kimugdan na ba yung pag-ibadat ko? Nakapag-ibadat na ba ako pa Allah subhanahu wa ta'ala? Baka ko na kumansing kamatay. Ready ba ako umalok sin Allah subhanahu wa ta'ala? Amet yung mapatut, asuhun tanyo mga tayo mangutwa kami Islam, hagin hawabaran tanyo, haamin jima to bihaon, ba't sabab di tanyo kaingatan, konsum po nisa, para tumun sin Allah subhanahu wa ta'ala, in arabala kato tanyo, atau akanin panesting kato tanyo, in suway kita nyo sadya, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, murah-murahan. Bangman papagparakaton sintuan tanyo Rabbul Alamin, in kakahinang tanyo, malakpas kita niyo, den ha mga amuin pitna, atawakan bala, para tungon sin Allah subhanahu wa ta'ala kato tanyo, iwan dilan kita niyo sabar, sintuhan tanyo Rabbul Alamin, tubtub dito na sadya, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, mauli hataman ko na halapal. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, wallahu a'lam bissawab. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palanggungan na kami Islam, alhamdulillah. Ito na in pangadyan o patumtum katutan yung sin duro na to kalasan paparkala niya alok sin kita niyo tiap-tiap adlaw inyan katandi na jalimitas o na jaring mga tutukasan sin Allah subhanahu wa ta'ala karena inyan to agad hakat kabuhi sin tiap-tiap manusia labi-labi na to din mga sila amin nangako magtuhan pa Allah subhanahu wa ta'ala sarta makadsin bautan sin sarat niya na inyan din hadya maka ini longta maka panaw atau makahiwal buat malengkan niya ito aun na hadya yung mga tutukasan sin Allah subhanahu wa ta'ala murah-murahan in pangadyan ito amoy in ika dasok na to, palom sin pangatayan na to, sarta amoy in
dahil hawak to pa wakto yaon in paghisab sin tiap-tiap pamukmen kato taniyo sin kakahinang na to kabuhi insyaallah subhanahu wa ta'ala. Manjari ito na in gawin na to kalasan na mo in inidimil kato pangadyan doon sa rayaw-rayaw na muramuhan lang ta in siya ini sakay mo ini amin niya riha ini wala na to insyaallah ta'ala kakitaan niyo rasya dahil di hamajlis ini insyaallah na pagkayat siya mga naubos na in waktu singkat kami waktu na mo bihaon insyaallah ta'ala na in kami mahumbait kanyang katantan mga yuya mga biya na hinang bay ni sunat sin pangadyan tariha ini kuan ini dahil nga panagnaanid to sumpay pawihayaon natin yung long na tiyap-tiyap ini aun dimil ka to pangadyan siya rin sabing humatam sin ini pangadyan ito supaya in barakat amoy in sin Allah subhanahu wa ta'ala ikatukbal ka to tanyong katansi wala lang ta amoy in dimil pangadyan iban sin amoy di mo insyaallah ta'ala amin khataman iban sin dua insyaallah ta'ala pagkakapagod. Alhamdulillah, mga tayo magod na mga agam Islam, biya na sinagi, ikuan jacket to asal daily life tenyo, hindi na sadya, iway na sadya rapat. Aon biya mga kasukalan dumatong kato tenyo, na sumagawa in katanyat to, kapangindo at ni patuhan tenyo Rabbul Alamin, amuin maiging at to katan, sarta, amuin uno-uno pagkala, biya para to kato tenyo sin Allah subhanahu wa ta'ala, suwayat tumukong mahinang subtraction, sa mahinang addition. Alhamdulillah. Bukod sa fraction namin ni kalam na sin iman, sa gaman, ikatusog sin iman, insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Mga yun kita nyo doa, patuhan tanyo Rabbul Alamin. Amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hadi ahwaluna bayna yadayka wa anta a'lamu biha. فيسر لنا أمورنا ولا تؤثر علينا إنك أنت على كل شيء قدير. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وعبدك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وعبدك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.